Mına ortada júrgen miymanlar, ata-analardan jáne bir márte iltimas, aǵayinler, ótinish etemiz, kishkene balalardı qaslarımızǵa alıp otırayıq, aǵayinler. Bizlerge mına toydıń iyeleri buyırtpa bergen waqıtta bir aytadı, bir shıraylı, fayızlı qılıp, Qazaqstannıń toylarınday qılıp ótkerip beriń, ótinish, deydi. Allaǵa mıń qátle shúkir, Qazaqstannan qalmaymız, ótsek ótemiz. Biraq ol jaqta, aǵayinler, tártip kúshli, kishkene balalardı jibermeydi ortaǵa. Men alıp kelmedim mına balalardı, sizlerdiń balalarıńız. Sonlıqtan ótinish, ata-analar, qaslarımızǵa alıp otırayıq balalardı. Raxmet. Demek, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, bárshe miymanlarımız ishke kirip, óz orınlarımızǵa otırıp bolǵan bolsaq, operator jigitlerimiz, aǵayinler tayın bolǵan bolsa, sizler ushın baǵıshlanǵan jaslar toyın baslawǵa ruxsat etiń. Baslanadı qutlı bolsın toy menen, sazı menen shıraylı ǵoy toy degen. Qonaq keler hár biri bir oy menen, qızıq bolar Qarekeńniń toyları. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli toyımızdıń áziz miymanları, xanımlar hám mırzalar. Minekey, qalamızdıń ájayıp, shıraylı, fayızlı restoranlarınıń biri bolǵan Sultanbek restoranına xosh kelipsizler. Alla taalamızdıń aspanı ashıq, elimiz tınısh. Xalqımız bayramdı bayramǵa, toylardı toylarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta Qaraqalpaqstan Respublikasında, paytaxtımız Nókis qalasında kópten kútken toy baslandı, ázizler. Minekey, elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı, Alla taalanıń názeri túsken shańaraqlardıń biri, marhum aǵamız Biysenbay aǵamızdıń shańaraqlarında ullı quwanıshlı toy baslandı, ázizler. Usı úydiń jası úlken anası Dámexan anamız óziniń súyengen asqar tawı bolǵan perzenti Alpamıstı úylendirip, xalqımızdı, elimizdi jıynap, keń dasturxan jayıp toy berip atırıptı. Toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Demek, ázizler, bárshe miymanlarımız óz orınlarımızdan turamız, baslarımızdı berman qarap buramız. Búgingi toyımızǵa sebepshi jaslarımızdı qol shapalaqlar astında kútip alamız. Appaq lipasınday qálbi pák kelin, yar úyine gúller tósep kiyatır, súyiklisi Alpamıstıń qálbin tatlı muhabbatqa bezep kiyatır. Sezimniń soqpaq jolınan ótip, qos aqquw teń qádem taslap kiyatır, súyiklisi Dilnazdıń qolınan tutıp, Alpamıs toyxanaǵa kirip kiyatır. Raxmet. Kólde júrse eki aqquw, sınısıp párin tarasadı. Bul dúnyada barlıq nárse juptı menen jarasadı. Minekey, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, búgingi toyımızǵa sebepshi jaslarımızdı ájayıp saz-sáwbetler astında, qol shapalaqlar astında toyxanamızǵa mirát ettik. Jáne bir márte bárshe miymanlarımızǵa toylar qutlı múbárek bolsın dey otırıp, men ortaǵa húrmet-izzetler menen búgingi saltanatlı keshemizdi ashıp beriw ushın toyxanamızdıń áziz miymanları, jası úlken aǵalarımızdı, apalarımızdı, toy iyelerin ortaǵa mirát etpekshimiz. Marhamat, toyxanamızdıń áziz miymanları, toy iyeleri Dámexan atlı apamızdı, Aqmaral atlı qudaǵay apamızdı, Dáwlet aǵamızdı, jáne de toyxanamızdıń áziz miymanları Baxıt aǵamızdı, jáne de jaslardıń murındıq atası Quwanısh aǵamız, murındıq anası Gózzal atlı apalarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Usı insanlardıń aq pátiyaları, toy tilekleri menen búgingi keshemiz baslanadı. Marhamat. Tura ber. Raxmet. Raxmet. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, minekey, búgingi quwanıshlı keshemizdi ashıp beriw ushın toyxanamızdıń áziz miymanları, jası úlken aǵalarımız, apalarımız baxıtlı jaslarǵa, ózleriniń ullarına, qızlarına aq pátiyaların, toy tileklerin bildiriw ushın ortamızǵa jetip keldi. Endi, aǵayinler, az-maz tınıshlıqtı saqlaǵan halda men náwbetti toy tileklerine bermekshimen. Áwelem bar, jáne bir márte assalawma áleykum. Búgingi shańaraqtaǵı baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın. Minekey, aǵayinler, Alla taalanıń názeri, 2022-jıl, jıl bası, taza jıl basınan usmanda marhum aǵamız Biysenbay aǵamızdıń shańaraqlarına Alla taalanıń názeri túsip, usınday quwanıshlı toylar menen baslap berip atırǵan eken. Baslanıp atırǵan toylar qutlı múbárek bolsın. Qosılıp atırǵan jaslar ilayım ózlerinen kóbeyip, xalqımızǵa, elimizge belgili bir ullı azamat shańaraqlar bolıp jetilissin deymiz. Demek, toyxanamızdıń áziz miymanları, jası úlken aǵalarımız, apalarımızdan toy tileklerin esitemiz. Marhamat, búgingi toyımızdıń áziz miymanı, jası úlken aǵamız Dáwlet aǵamızdan ájayıp toy tileklerin esitemiz. Marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum hámmeńizge. Mına jaslar toyına búgingi alpamız balamız, Dilnaz kelinimizdiń toyına kelgen barlıq qonaqlardıń kelgen qádemleri qutlı qádem bolsın. Kelgen qádemlerińizge nur jawsın. Mına quda-qudaǵay da kelip alıptı, hámmesiniń qádemlerine nur jawsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, usılardıń jaqsı niyet toyların kóriw hámmemizge nesip etsin. Usı toyǵa kelgen miymanlardıń hámmesiniń úyinde usınday toylar bolıw, toylar beriw nesip etsin. Hámmeńizge kelgenińiz ushın kóp-kóp raxmet. Raxmet, aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Jáne de, aǵayinler, búgingi keshemizdiń miymanları, usımanda, minekey, quda aǵamızdıń bir qatar tuwısqan aǵaları, inileri kelip otırıptı. Marhamat, usı insanlardan óz tuwısqanlarına degen bir ájayıp toy tileklerin esitemiz. Xosh kelipsiz, toylar qutlı múbárek bolsın, marhamat. Al, mine, búgin bul jerge jıynalıwımızdıń sebebi, Alpamıs kúyew balam, Dilnaz qızımnıń baxıt toyına jıynalıp otırmız. Qudayım toylarıń oń bolsın, baxıt toylarıń. Ózlerińizden ósip óniń, úbirli-shúbirli baxıt shańaraq bola beriń, Qudayım. Mine, búgin meniń qızım menen kúyew balamnıń toyı dep, eń qımbatlı waqıtların bólip kelgen mına qonaq miymanlarımızǵa kóp-kóp raxmetler aytaman. Hámmesine baxıt tileymen. Mine, jası úlkenler tilek bildirdi. Tilekleri qabıl bolsın, sol. Mine, Alpamıs kúyew balamız, mine, qızımız Dilnaz. Baxıtlı bolıńlar, úbirli-shúbirli bolıńlar. Xızmetleriń eki jaqqa da teńdey bolsın. Mine, seni sıylap kelgen mine qurbı-qurdaslarıńa da raxmet kóp-kóp. Baxıtlı bolıńlar, qızlarım, balalarım, baxıtlı bolıńlar. Raxmet, keliń, anajan, jáne bir márte, minekey, toyxanamızdıń áziz miymanı, jası úlken anamızdan bir ájayıp toy tileklerin esitemiz, marhamat. Búgin biziń, meniń inim Biysenbaydıń úsh jurtına jańa balasın úylendirip atqan eken. Mine, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, úbirli-shúbirli bolsın. Minekey, kelinimiz Tamaxan, minekey, inim Dáwlet, minekey, bárin aytıp, mine, basın uyǵarıp netip atqan eken, áytewir, solardıń qızıqların kóre bersin. Inimniń jańa kórmegen qızıǵın Tamaxan kelinim, hám atası, hám enesi qızıqların kóre bersin, úbirli-shúbirli bolsın, xızmeti eki jaqqa teńdey bolsın. Minekey, Dáwlet inim hámmesine basın uyǵarıp netip júrsin, raxmet saǵan hám. Raxmet. Bir qol shapalaqlar bolsın, iya. Aytılǵan tilekler qabıl bolsın deymiz. Men ortaǵa jáne bir eki birdey anamızdı az-maz jaqınlawın iltimas etken bolar edim. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, minekey, usı insanlardıń biri Alpamıstay uldı dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan anamız bolsa, biri baxıtlı kelinimizdi usınday dárejege jetkizip, baxıtlı jaslarımızdıń tabısıwına sebepshi bolıp atırǵan analarımızdan toy tileklerin esitemiz. Kelinshek, saǵan aytayın, kirletpe hesh waqıtta kewlińdi, sanańdı, qáyin eneńdi solay kór, qalay kórseń anańdı. Olar seniń toltırar kemisińdi, shalańdı, baqshań bolar qáyin eneń baǵatuǵın balańdı. Sóz náwbetin Alpamıstay uldı dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan anamız Dámexan atlı anamızdan toy tileklerin esitemiz, marhamat. Al, balam Alpamıs, kelinim Dilnaz, baxıtlı bolıń, balam. Ózlerińizden ónip ósiń, denlerińiz saw. Qudayım sol sizler hám usınday úlken bir aqlıq, shawlıqtı kórip júrgendey úlken ata-ana bolǵaysız, balam. Aldımda aman bolǵaysız, denlerińiz saw bolǵay. Raxmet. Jáne de, ázizler, tilek náwbetin. Jaralǵansań meni jaratıw ushın, dúnyaǵa tirishilik taratıw ushın, men dep uyqı kórmey tań atıw ushın dúnyaǵa kelgenseń óziń, anajan, dey otırıp, baxıtlı kelinimizdi dúnyaǵa keltirip, kamalǵa keltirip tárbiyalaǵan anamız Aqmaral atlı anamızdan toy tileklerin esitemiz, marhamat. Assalawma áleykum, qúrmetli qonaqlar. Qız ósse gúldiń kórki, qız ósse jerdiń kórki degendey. Mine, búgin qızım Dilnaz benen kúyew balam Alpamıstıń baxıt toyı eken. Qudayım mına toylarıńız toylarǵa uzassın. Alatawdıń sayasınday taza bolsın kóńiliń, aq shınardıń sayasınday tınıq bolsın ómiriń. Ne deymiz, mına ata-anańızǵa hadal xızmet bolıp, xızmetlerińiz buyırsın deymen sizlerdiń. E, raxmet, áy, bir qol shapalaq bolsın, ya. Endi mına adam sanı kóp, shapalaqtıń nastroeniesi bolmay atır ǵo. Bir Toy toyǵa qosasın, aǵayinler. Mına qasıq penen vilkanıń dawısı qattılaw shıǵıp atırıptı. Arasında bir az-maz itibarlı bolayıq. Analarımızdıń aytqan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Jáne de kelemiz, jası úlken aǵamızdan bir awız ájayıp toy tileklerin esitemiz, marhamat. Mine, búgin Dáwlet aǵa, Dámegjan apa, shańaraǵıńızda toy, jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım toylarıńız toyǵa ulassın, xızmetleri sizlerge buyıra bersin. Raxmet, jáne de tilek náwbetin, ázizler. Minekey, búgingi Alpamıstıń usınday dárejesine jetiwine sebepshi insannıń biri. Súyengen asqar tawı, minekey, quwanıshı, usımanda, minekey, jol basshısı, Alpamıstıń, minekey, aǵası Baxıttan da óz tuwısqanına degen bir ájayıp ózleriniń toy tileklerin bildiriwin tilep qalamız, marhamat. Inim Alpamıs, kelinim, baxıtlı bolıń. Mına aǵayinlerdiń aldında hámme oynap kúlip júre beriń. Mına quda-qudaǵaylarǵa hámmesine oń bolsın toylar. Sóytip júre beriń. Raxmet, ájayıp tilekler ushın. Qıdırıp awıl-aymaqtı, murındıq ata, murındıq ana saylaptı. Tosattan perzentli boldım dep júzleri gúldey jaynaptı. Marhamat, sóz náwbetin jaslardıń murındıq atası Quwanısh aǵamız, murındıq anası Gózzal apalarımızdan ájayıp toy tileklerin esitemiz. Kelemiz, marhamat. Keliń, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Qudayım, mine, toyǵa kelgen ekensiz, mına biziń balamız benen qızımızdıń baxıt toyına kelgen ekensiz. Qudayım, mine, qádemińizge gúl pitsin, Qudayım. Mine, Alpamıs balam, Dilnaz qızım, baxıtlı bolıń, úbirli-shúbirli bolıń, Qudayım. Aldımızda aman bolıń, saw bolıń. Mine, jas úlkenlerdiń tilegi qabıl bolsın, Qudayım. Alpam balam, qızım Dilnaz, baxıt toyıńız qutlı bolsın. Qurıp atqan shańaraǵıńız biyik bolsın, keregesi keń, bosaǵası berk bolsın. Aldımızda aman júriń, ata-anańızdıń aldında aman bolıń, hadal xızmet etiń, ul-qızıńızdıń rátin teńdey kóriń. Eki jaqqa xızmetińiz teńdey buyırsın, al. Deydi, hámmeniń shańaraǵıńda baxıt, awızbirshilik tileymen. Deydi, aldımızda aman oynap kúlip júre beriń. Raxmet. Biybijan apa, keliń. Siz hám baxıtlı jaslarǵa, óz tuwısqanlarıńızǵa degen bir ájayıp toy tilegin bildiriń, marhamat. Keliń, bir awızdan, aǵayinler. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa kelgen miymanlar. Búgin mına tuwısqanımız Alpamıstıń baxıt toyına jıynalıp, mine, quda-qudaǵay, jora-joldas hámmesi kelip atır. Qudayım, toy hámmeńizge qutlı bolsın. Taza jıl hámmeńizge bir jańa baxıt, jańa tabıs, densawlıq, amanlıq ap kelgey. Qudayım, mına tuwısqanımnıń baxıt toyı ózine qutlı bolsın, kelinim Dilnaz benen mına ajaǵamızdıń, qudamızdıń kórmegen qızıqların, jeńgem menen qudaǵayımnıń kórmegen, Qudayım, sol ajaǵamız benen qudamızdıń kórmegen qızıǵın jeńgem menen qudaǵayımız tuwǵan-tuwısqanları menen kórip, sizlerdiń qızıqlarıńızdı kórip, úbirli-shúbirli bolıp, Qudayımız, toylarıńız toyǵa ulasıp, hámiyshe júzlerińizden kúlki ayırılmaǵay, úbirli-shúbirli bolıp, xızmetińiz eki jaqqa teńdey bolsın. Aynanayın, baxıtlı bolıń. Raxmet. Naǵız otırıspaqtı uyıtatın apa ekenseń, biraq bar ma? Gáp joq. Kelemiz, jáne de toy tileklerin bildiremiz. Mine, búgin húrmetli tuwısqanım Alpan, eń, mine, kelinimiz Dilnaz, eń quwanıshlı kúnińiz búgin, mine, baxıt toyı eken. Qosılıp atırǵanıńızǵa baxıtlı bolıń, uzaq ómir kóriń, xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırsın, baxıtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósińiz. Mına búgin kelip atırǵan toylarǵa kelip atırǵan qonaqlarǵa da xosh kelipsiz deymiz. Baxıtlı bolıń. Raxmet. Endi keliń, mına eki qudaǵay apa da kelsin, marhamat. Ájayıp bir toy tileklerin bildiriń. Mine, assalawma áleykum, toy miymanları. Búgin mına qudaǵayımızdıń shańaraǵında úlken toy, ullı toy. Bunıń sebepshisi mına qızım Dilnaz benen kúyew balam Alpamıstıń ómirinde bir márte bolatın baxıt toyı. Qudayım, balalarım, baxıtlı bolıń. Ózlerińnen ósip-óniń, ómirleriń uzaq bolıp, denleriń saw bolsın, xızmetleriń eki jaqqa teńdey buyırıp, mamalarıńnıń aldında aman-saw júriń, xızmetlerińiz buyırsın. El, mına qaraqalpaqqa belgili bir azamat shańaraq bolıń, biyik bolsın shańaraǵıńız, Qudayım. Qudaǵaylar, al, oń bolsın toylar, Maral, Aquday, toylarıń oń bolsın. Assalawma áleykum, miymanlar. Búgingi keshemizdiń sebepshisi, minekey, kúyew balamız Alpamıs hám qızımız Dilnaz. Bul eki jasqa dúnyadaǵı eń lázzetli, muxaddes, shiyrin sózler menen eń baslı gezekte baxıt tileymen. Mártebeńiz bálent bolsın. Sizlerge densawlıq, mazmunlı ómir tileymen. Mına ata-anańızǵa xızmetińiz buyırsın. Xalqımızda mınanday ullı gáp bar: ulǵa insap, qızǵa mánsap bergey dep. Men mına qızımız Dilnazǵa tileklerdiń ullısı mánsap tilep qalaman. E, raxmet, keliń, keliń, mama. Marhamat, bir jaqsı tileklerińiz. Ya? Awa, úlken murındıq mama eken, marhamat. Endi men ayıra almay atırman, qaysısı úlken, qaysısı kishkentay eken. Ózim ápkem edim murındıq mamamdı, áytewir. Marhamat, baxıtlı jaslarǵa bir ájayıp toy tileklerin bildiriń. Yaqshı, mine, birinshiden, assalawma áleykum, mına jaslar. Búgin jaslar toyına kelip atırmız. Sebepshi Alpan balam, kelinim, mına toyıńız oń bolsın. Densawlıǵıńız bekkem bolǵay, qurıp atqan shańaraǵıńız biyik bolǵay, bir qaraqalpaqqa belgili bir azamat kelin bolǵaysız. Mine, Damaxan qudaǵay, toylarıńız, balam menen qızdıń toyları oń bolsın, quda-qudaǵaylar. Kelgen qádemimiz qutlı qádem bolǵay. Kelgen jańa jılımız bir jaqsı jıl bolsın. Hámmemizge tabıs, amanlıq, toy dep júre bereyik. E, raxmet. Bárshe aytılǵan tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın. Kúyew 100 jıllıq, quda 1000 jıllıq deydi. Ilayım, qurǵan qudashılıǵıńız máńgilik bolsın deymiz. Marhamat, saz-sáwbetler astında jay toy sawǵaların tapsıramız. Odan soń baxıtlı jaslarımızdıń mańlaylarınan súyip estelik ushın súwretlerge túsemiz. Marhamat, baxıtlı jaslarımız benen estelik ushın súwretlerge túsip qoyamız. Bılay qarap júremiz, marhamat. Marhamat, raxmet. Raxmet, az-maz qaytaramız. Marhamat, jası úlken ata-analarımız, apalarımız benen birgelikte baxıtlı jaslarımız esteligi ushın súwretlerge túsip alamız, marhamat. Aǵayinler, súwret degen tariyx. Quda qálese, usı súwretińiz tariyxta qalsın dep qalamız. Bolmasa, áytewir, Fizikada qalsın, matematikada qalsın, áytewir, birewinde qalsın. Baxıtlı jaslarımız benen estelik ushın súwretlerge túsip alamız. Odan soń tort kesiw márasimine náwbetti beremiz, ázizler. Restoran xızmetindegi jigitlerden ótinish, baxıtlı jaslarǵa arnalǵan tortlardı tayarlawın iltimas etemiz. Raxmet. Demek, ata-analar, usımanda qalamız, ata-analar. Ata-analar, usımanda qalamız, qudaǵay apamız, marhamat, estelik ushın súwretlerge túsip alamız, odan soń tort kesiw márasimine náwbetti beremiz. Raxmet. Aw, murındıq ata, конечно. Aw, endi murındıq atalar barıp túsip alıń, marhamat. Raxmet, raxmet, maestro. Marhamat, torttıń qasına baramız, baxıtlı jaslarımız, óz qollarımız benen mazalı, shiyrin tortlardı kesemiz. Ata-analarımızǵa mazalı, shiyrin tortlardı jegizemiz. Ómirińiz, baxtıńız, taxtıńız tortlarday mazalı, shiyrin bolıwın tilep qalamız. Ómirińiz, marhamat, baxıtlı kelinimiz, náwbet sizge. Ómirińiz, baxtıńız, taxtıńız usı tortlarday mazalı, shiyrin bolıwın tileymiz. Ilayım, qurıp atırǵan shańıraqlarıńız usı tortlarday mazalı, shiyrin bolıwın tilep qalamız. Qalǵan tortlardıń bárshelerin miymanlarımızdıń stol átirapına taratıwın iltimas etemiz. Hár bir shańaraqta quwanıshlı toylar bolıwın tileymiz. Alpamıs hám de Dilnaz bir-birlerimizge mazalı, shiyrin tortlardı jegizemiz, marhamat. Qol shapalaqlar bolsın, ázizler. Marhamat, sizler ushın arnayı tayarlanǵan óz orınlarıńızǵa barıp otırıwıńızǵa ruxsat etemiz. Ata-analarımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildirip qalamız. Ortaǵa lenta kesetuǵın kishkene ǵana qarındaslarımızdı, sińlilerimizdi alıp kelemiz, aǵayinler. Kelemiz, marhamat, lenta kesetuǵın kishkene ǵana qarındaslarımızdı, sińlilerimizdi alıp kelemiz. Oy, qayaqqa? Aw. Demek, xızmettegi jigitlerden ótinish, baxıtlı jaslarımızǵa arnalǵan baxıt sharapların ashamız, baxıt ryumkalarına quyıwın iltimas etip qalamız. Boldı ma? Raxmet. Quyıldı ma? Demek, tanısamız, atlarımızdı aytamız. Boldı, Ájep apa. Bolmasa sen tura qoysa ornına kelse. Awmas, sen-aq ayt onı, hesh qısınba, ol hesh. Demek, tanısamız. Alo, atıń kim o? Tumuratova Jasmina. O, mına familiyası menen ayttı ǵo. Jasmina dedi. Seniń atıń? Shamuratova Ayjamal. Shamuratova Ayjamal. Seniń atıń? Aytekova Shaxsánem. Aytekova Shaxsánem. Seniń familiyań kim? Dáwletmuratova Madina. Madina, молодец. Qanday taqmaq bar? Шампанский ashılsın, ishinen gúller shashılsın, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashılsın. Молодец, qol shapalaqlar bolsın. Sende qanday? Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Молодец, ke. Sende qanday? Dáwlet. Qanday? Ёлочка, ёлка, ёлка просадиба. Посмотрите сами, как она красива. Mınaw janım-aw, Новый годta uyıqlap qalǵan ǵo. Mınaw yolkada júr ǵoy ele. Janım deydi. Jáne birewin aytıp ber qáne, jáne qandayı bar? Ayt. Birewin aytıp ber qálegenińdi. Boldı. A, boldı. Mınaw Новый годta uyıqlap qalǵan ǵoy, ya? Sen qanday? Janım deydi. Seniń sol aytqanıń ózi úlken gáp. Bir qol shapalaqlar. E, oy. E, mına bir jerde detsad ashıq qalmadı ma? Mınalar qayaqtan kelip atır, mına balalardıń barlıǵı? Ala qoyıń mınalarıńızdı-aw. Boldı ma? Hámme aytıp, basqa joq pa? Búgingi toyda ájaǵań shıraylı ma ya kisheń shıraylı ma? Kishem. Ájaǵań onsha emes, ya? Awa. Marhamat, saz sáwbetleri astında barıp, baxıtlı jaslarımızdıń lentaların kesip qoyamız. Barıp qaytamız. Bring the action. Raxmet. Raxmet. Demek, ázizler, baxıtlı jaslarımızǵa keleshekte usınday mazalı, shiyrin perzentlerdiń ata-anaları bolıwın tilep qalamız. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, búgingi keshemizdi jası úlken aǵalarımız, apalarımız baxıtlı jaslarǵa ózleriniń aq pátiyaların, toy tileklerin bildirip, toyımızdı ashıq dep járiyaladı. Aytılǵan bárshe tilekler Alla taala dárgayında qabıl bolsın dey otırıp, toyxananıń saz-sáwbetlerine náwbetti bermekshimiz. Marhamat, keshemizdiń áziz miymanı óziniń ájayıp qosıqları menen qaraqalpaq estradasında óz jolına iye qosıqshılardıń biri, elimizdiń súyikli perzenti Sultan Qosekeevqa náwbetti beremiz, marhamat. Kettik, maestro. Raxmet. Assalawma áleykum, toylap kelgen bárshe áziz miymanlar. Toylar múbárek bolsın, mine, qosılıp atqan jaslarǵa baxıt tileymiz, úbirli-shúbirli bolsın, eki jaqqa teńdey xızmetleri buyırsın. Vinozavod kollektivtiń atınan marhamat, bir jup qosıǵımızdı inam etemiz. Toylar múbárek bolsın, qáne. Jaslarǵa baxıt tileymiz, qáne. Ho! Qara shash jazıq mańlay, júziń qızıl almaday. Qara shash jazıq mańlay, júziń qızıl almaday. Kózdiń jawın alǵanday, ey, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Kózdiń jawın alǵanday, ey, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Kóp ishindegi juldız, juldız emes-aw qundız. Kóp ishindegi juldız, juldız emes-aw qundız. Sulıwlardıń sárdarı, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Sulıwlardıń sárdarı, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Jigitler onı qıymay, júrer xanaǵa sıymay. Jigitler onı qıymay, júrer xanaǵa sıymay. Arpa ishinde bir biyday, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Arpa ishinde bir biyday, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Qaraǵanda jumańlap, júregimdi biylep ap. Qaraǵanda jumańlap, júregimdi biylep ap. Júr ǵoy meni de qıynap, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Júr ǵoy meni de qıynap, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Júr ǵoy meni de qıynap, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Hey, awıldaǵı, awıldaǵı sol bir qız. Salamat bolıńlar. Marhamat, bir jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Vinozavod kollektivtiń atınan qáne, hey, hoba! Yoshamiz qáne, hey! Kelmey qasıń naǵısmısań, qıyallarıń aǵıs usha. Kelmey qasıń naǵısmısań, qıyallarıń aǵıs usha. Shashlarıńdı aǵıs qusha, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Shashlarıńdı Qosıq aytsam tıńlar súyip, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qosıq aytsam tıńlar súyip, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Qıpsha beliń mayısadı, qáddiń nazǵa qayısadı. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Júziń misli ay usadı, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Xosh kúlkińe ǵumsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Xosh kúlkińe ǵumsha deyin, láblerińdi ǵumsha deyin. Gózzallardıń gózzalısań, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Gózzallardıń gózzalısań, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız, suw boyında otırǵan qız. Ey, salamat bolalar, marhamat, qara, jáne de qosıqlardı dawam ettiremiz. Mine, hey, shıq! Marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Ay mediń, juldız ediń, súykimli bir qız ediń, kewlimniń aspanında. Oylay berip ózińdi, umıtaman ózimdi, sen biylep tasladıń ba? Bálkim janım muhabbatsań. Bar, júregim bar, bir saǵan zar, júregimde máńgige qal. Júregim bar, bir saǵan zar, júregimde máńgige qal. Erkelep kúlgenińde jasırsam júregime, qızǵanıp ketkenimde. Sezimlerdi sóyletip, sen ózińe úyretip, biypárwa ótkenińde. Bálkim janım muhabbatsań. Bar, júregim bar, bir saǵan zar, júregimde máńgige qal. Júregim bar, bir saǵan zar, júregimde máńgige qal. Ras. Endi, aǵayinler, jáne de saz-sáwbetlerimizdi arı qarap jalǵastıramız. Marhamat, búgingi keshemizge ájayıp toy sawǵası retinde Vinozavod kollektiviniń ájayıp bir toy sawǵası, minekey, Sıyqırlı qollar jámááti Timur Aytakovtıń basshılıǵında bir ájayıp, minekey, dápshi doslarımız kelip otırıptı, aǵayinler. Náwbetti usı doslarımızǵa bermekshimiz, marhamat. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı toyımızdıń áziz miymanlarınıń atınan, Dámetxan apanıń balası Shırazaddinniń atınan, murındıq atası Quwanısh aǵanıń kollektivi, Murat aǵamız Ruslannıń atınan marhamat, qánekey, sorawlar boyınsha. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. Dámetxan apanıń balası Shırazaddin, murındıq atası Quwanısh aǵanıń kollektivinen Murat aǵamız Ruslannıń atınan. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, saqıyna куплю, saqıyna куплю. Обручалка. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan. Súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydip-búydip maǵan tiydi. E, oy-o, jaqın arada hesh kim toyǵa barmadıńız ba deymen, ya? Otırıp alıń, aǵayinler. Mına sizler ushın ájayıp toy taǵamları tartılmaqta. Sizler jesin dep pisirildi sol. Otanı ashayıq, aǵayinler. Bárshe miymanlarımız óz orınlarımızda otırıp alamız. Marhamat. Astagfirullah, ya. Ana bir bala maǵan papa qaytayıq dep júripti, al. Men ózim keldim, ózim qaytaman, aǵayinler. Meniń balam úyimde. Ana balalarıńızdı qaslarıńızǵa alıp otırıń, oń ornına. Mınaman qızıp-ám ketken ǵo. 7 jastan 70 jasqa deyin jıltır kóylek degen ne ol? Endi men ortaǵa, ázizler, bir ájayıp kútilmegen sawǵanı tapsırıw ushın búgingi toy iyeleri Dámexan atlı anamızdı, qudaǵay apamız Aqmaral apamızdı ortaǵa keliwin iltimas etemiz. Dámexan apa, qudaǵay apa qayaqta? Oy, qudaǵay, qudaǵay! Esitpeydi, уже toy baslandı ǵo. Oy, qudaǵay! Esitpeydi. Qudaǵay! Esitpeydi, paydash. Yaq, sol ǵo. Ay, qudaǵay! Ana ózi qudaǵay ma? O, gúmanlanıp basladım ǵo men keynine qaray. Ap qayt ana qudaǵaydı. Ay, gáp joq. Mına balalarǵa gáp joq. Kel. Ay, qudaǵaysız ba siz? Keliń. Keliń, jaqınlaw turıń. Húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, men bul insanlardı ortaǵa shaqırǵandaǵı maqsetim, usı insanlardıń arqasında baxıtlı jaslarımız bir shańaraq degen ullı dárgayǵa qádem baspaqta. Jánnet analar ayaq astında deydi. Bizlerdiń jánnetimiz usı insanlar. Azanda aq pátiyası menen shıǵarıp saladı. Túnde neshede keliwimizden qáttiy názer, tún uyqısın tórt bólip kútip otıradı, aǵayinler. Ómirlik joldasımız, yaǵnıy aytqanda kelinshegimiz saat 12ge deyin kútiwi múmkin, 1ge deyin kútiwi múmkin, arı ketse 2ge deyin kútedi. Arjaǵında qayaqqa baradı, báribir úyge keledi ǵo dep uyqılap qaladı, aǵayinler. Biraq usı insanlar, ulları, qızları úyine kelmegenshe tún uyqısın tórt bólip kútip otıradı. Tabıslarım tek sen arqalı. Alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Siz dúnyaǵa keltirgen ullarıńız, qızlarıńız bir ájayıp sawǵa tayarlaǵan. Marhamat, qol shapalaqlar astında baxıtlı jaslarımızdı kútip alamız. Kettik, maestro. Shapalaqlar bolsın. Tabıslarım tek sen arqalı, alǵıs aldım tek sen arqalı. Sen tawımsań súyer arqamdı, anajanım, barıńa shúkir. Anam dep jas tókkenler az ba, bawrı qum bop shókkenler az ba, mehir kórmey ótkenler az ba? Anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hár bir basqan izińde jánnet, bas iyemen ózińe jánnet. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Aytsam da az qanshama raxmet, anajanım, barıńa shúkir. Baǵıshlaydı qanatlı sezim, balam degen bir awız sóziń. Baylıǵım da, baxtım da óziń, anajanım, barıńa shúkir. Hey, adamzat, ketpe hásige, ómir qısqa, tutqıl esińde. Qosıǵımnıń muddaası de, analardıń barına shúkir. Qosıǵımnıń muddaası de. Raxmet. Raxmet, ázizler. Ata-analarımızǵa bir qol shapalaqlar bolsın. Ilayım, aldımızda ata-analarımız saw-salamat bolıwın tilep qalamız. Endi, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar, bir nárseni esletip ótpekshimiz. Búgingi keshemizde ortamızda tilek bolmaydı. Tileklerdiń bársheleri stol átirapında arnawlı kameralar, arnawlı operatorlarımız benen birgelikte toy tilekleri alınbaqta. Eki tárepten kelgen aǵayin-tuwısqanlardan ótinish, alıp kelingen toy sawǵaların antrakt waqtında, yaǵnıy saz-sáwbet waqtında baxıtlı jaslarımızǵa tapsırıwǵa ruxsat etemiz. Bárshe miymanlarımızdı jáne de ortaǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Marhamat, ájayıp saz-sáwbetlerimizdi. Toylar múbárek bolsın, marhamat, qosıqlarımız toyımızdıń áziz miymanları Baxıt, Gúlzar aǵa-jeńgelerdiń atınan dawam ettiremiz. Зарубежный. Baxıt, Gúlzardıń atınan aǵa-jeńgeler qutlıqlaydı. Toy múbárek bolsın. Hey! Hop! Jáne de marhamat, kollektivten Bahadırdıń atınan dawam ettiremiz. Bahadır, Dámexan apamızdıń inisi Bahram, Gúlmiranıń da atınan marhamat, qánekey, sorawları boyınsha. Marhamat, kelin aǵaları Jańabay, Arzayım jeńgesi atınan dawam ettiremiz. Kelin aǵası Jańabay, Arzayım jeńgesi. Aǵayin-tuwǵanlar, doslar, yaranlar, qádemlerine nur jawǵan miymanlar. Hár bir shańaraq quwanıshqa tolsın, Jaratqannıń ózi bizge yar bolsın. Oyna, oyna, shalqıp oyna ortada, qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa keltir qara jorǵanı, ayaq-qoldı qıymıldatsań bolǵanı. Quwanıshlar quwanıshqa ulassın, júreginde otı barlar oynasın. Kewli ashıq adam qalmas ármanda, qara jorǵaday shabadı ortada. Oyna, oyna, shalqıp oyna ortada, qalma, qalma, qalıp qoyma arqada. Kóz aldıńa qıladı, jezdelerdiń atınan Shamurat, Sapargúldiń atınan dawam ettiremiz. Alpamıstıń bárshe klasslas qızlardıń da atınan sorawları boyınsha. Ishqning ko'chasida qizil yanoq. Jezdesi Shamurat, Sapargúl. She'r yozay desam-da Alpamıstıń klasslas qızları. Seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Pinhona bu uchrashuvlar yodimda. Baxtdan rosa quvonganim yodimda. Ammo mangu qolmading-ku yonimda. Olislarda qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Yurak gurgur ildamlarni qo'msaydi. Qani bir zumga shu onlar qaytsaydi. Menga keraksan deb yana aytsaydi. Olislarda qolib ketdi muhabbat. Ilk muhabbat doim yodda qolarkan. Goh eslasang yuragingni tilarkan. Har insonning boshida shu bo'larkan. Shirin xotira bo'lding-ku, muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Kimda xato, kimda ayb, bilmayman, bilmayman. Yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim, muhabbat. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı jezdesi Shamurat, Sapargúldiń atınan dawam ettiremiz. Qala berse, Ernar aǵamızdıń atınan dawam ettiremiz. Toyımızdıń áziz miymanı Ernar aǵa. Jáne de inisi Jandos inisiniń atınan qazaqsha ásem ánlerge náwbetti beremiz. Húrmetli áziz miymanlar, toylar múbárek bolsın deymiz. Qazaqsha qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat. Ernar aǵamızdıń atınan. Inisi Jandos. Jezdesi Shamurat, Sapargúl. Baldan da, basqadan da tátli arıw, tek saǵan jarasadı maqtanıw. Ármanım óziń menen baxıt tabıw, tátli arıw, ay deseń de atlanıw. Ayǵa da baram ey, juldızday janam ey, kún deseń kún bolsań, qasıńda qalam ey, qáytsem de, qáytsem de. Qandırbay aǵamız, Jáke, Rústem qutlıqlaydı. Qosıqlarımızdı dawam ettiremiz sorawlar boyınsha. Toǵızınshı-baqsha kollektiviniń de atınan, toǵızınshı-baqsha kollektivi Yoshayaq. Toǵızınshı-baqsha kollektivi Yoshayaq. Jáne de Quwanıshtıń jorası Saparbay aǵamızdıń da Ata Quwanıshtıń kollektiviniń atınan, jáne de Quwanısh, Dilfuza, murındıq atası, murındıq apasınıń da húrmetlerine. Joq deme, kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю, если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Обручалка. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi Hámmeni biylep, áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiylep. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Dilnazdıń jezdeleriniń atınan Baxıt, Jarqınay, Aydos Begis atınan dawam ettiremiz. Oylamadıń, men senikimen, sen meni oylamadıń. Ah, yaman, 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 ey. Ah, yaman, yaman, sulıw, sulıw oynaǵanıń, wah, boldı tamam. Júregimdi oylamadıń, men senikimen, sen meni oylamadıń. Ah, yaman, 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 ey. Kózlerime qarap keter boldıń jıraq, es-hushımdı aldıń sen. Qollarımda gúller, aljastırdı kimler, izlerińde qaldım men. Ah, yaman, yaman, sulıw, sulıw oynaǵanıń, wah, boldı tamam. Júregimdi oylamadıń, men senikimen, sen meni oylamadıń. Ah, yaman, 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 ey. Ah, yaman, yaman, sulıw, sulıw oynaǵanıń, wah, boldı tamam. Júregimdi oylamadıń, men senikimen, sen meni oylamadıń. Ah, yaman, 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 ey. Jáne de marhamat, Dilnazdıń dayı ájapalarınıń atınan ájaǵaları Oral, Aynur, Janar qutlıqlaydı, marhamat, qánekey, Jambul ájaǵası Qazaqstannan qutlıqlaydı. Jáne de qosıqlarımızdı Alpamıstıń klasslas balalarınıń húrmetine qazaqsha ásem ánderi. Qazaqstandaǵı dayı ájapaları, ájaǵaları Oral, Aynur, Janar, aǵası Jambul, Alpamıstıń klasslas balaları qutlıqlaydı. Quwanısh toyıńdıń qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baqdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. I'm a rockstar, gangsta, even to me party, even pasta. I'm Rasta, the people give me money. I'm a rockstar, gangsta, even to me party, even pasta. I'm Rasta, the people, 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 people. Tamada, dalada eshkim júrgen joq pa? Pardon, oficiant, tez esikti qulta. Ayıppul tólep jatır jaǵdayım joq. Aytayın, toyshıl úyim joq pa? Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baqdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen sarqıtlarım da bar. Al aǵayin, bitti, saw bolıńlar. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Timur, Svetanıń atınan dawam Jáne de Alpamıstıń jorası Quwatjannıń atınan dawam ettiremiz. Quwatjan Vinzavodtan Ańsattıń atınan, Ańsat Yoshamız, marhamat, Зарубежный. Alpamıstıń jorası Quwatjan Yoshamız. Vinzavodtıń húrmetine. Ańsat, Vinzavod. Зимой и летом суета, чё там за суета? Чё за ракета? Эй, не мороси, если чё, закон гласит, не пожимайте чей-то лапу, если чё, на связи. Ассалам алейкушки, на кипише с вертушки. Где там суета, болтай ушки. По закону Архимеда, чё, чтобы не откинуться, после плотного обеда срочно надо вкинуться. Raxmet, oy, gáp joq. Gáp joq. Men otırǵızbasam, bir-ekewińiz qulayın dep turıpsız-aw, asso. Raxmet, ázizler. Jáne bir márte bárshe miymanlarımızǵa toylar qutlı múbárek bolsın. Endi bárshe miymanlarımız óz orınlarımızda otırıp alamız, aǵayinler. Ayaqlarımızǵa az-maz dem berip alayıq. Qosıq qoyǵan miymanlarımız, zakaz alǵan miymanlarımız izbe-izlik penen qoyıladı, aǵayinler. Ótinish, bárshe miymanlarımız óz orınlarımızda otırıp alamız. Endi ortada bir oyın bolsın dep atırıptı. Toyxananıń iltimasına kóre bir oyın bolsın, aǵayinler. Ájayıp toy sawǵaları bar, toyxana tárepinen tayarlanǵan. Áy. Ortaǵa Alpamıs tárepten joraları, qurdasları, dosları, kollektivi, jumıs ornı armeyskiy bolsa da, segiz jigit kelemiz, bar ma? Segiz jigit. Klass, gruppa, jora, joldas, tuwısqanları bolsa da. Birew. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, jetew. Turamız, mına bir qatarda turayıq, mına, maǵan ótinish, mına qatarǵa dizilip berińizshi, hámme. Qálegen jas, jasqa qaramay. Jetew. Kelemiz jáne. Segiz. Jáne tórt jigit kelemiz. Toǵız. Raxmet, maestro. Az qaytarıp turayıq, ya. Tak, tórtew, segiz, toǵız. Úsh jigit kelemiz, bar ma? Yaq, ózi qálep shıqsın. Sen-aq aytıp jiber. Jaqsılıq, beri kele! Dáryań boyında júrgendey baqırdıń ǵo. Jaqsılıq dep, ana mallardı ayda deydi ǵo. Tap sóytip baqırdıń ǵo. Tórtew, segiz, toǵız. Úsh jigit kelemiz, bar ma? Ájayıp sawǵalar bar. Ke, ájayıp. Ke, ke, ekewińiz keliń, как раз. Kel, kel, kel. Apshıq. Ayda berman qarap deyin ba? Ap shıq. Boldı. 9. Ke. 10, 11, bir jigit kelemiz, 12 boladı. Mına ekewińiz ortaǵa keliń, ortaǵa. Yaq, endi mına ortalawǵa kelip turayıq, ortaǵa. Kitte az-maz ashayıq, ortanı. Boldı, ke, boldı, ke. 12. Yaq, boldı. 12 bolıw kerek maǵan. Mına qatarǵa ilajı bolsa bir dizileyik bir-birlerimizge. Úshew, ke. Mıyaqqa. Yaqshı. Tórtew, mıyaqqa siz keliń, mıyaqqa. Mınaw qayaqqa ne qıldı bárin? Boldı, yaq, siz házir 12 bolıw kerek. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12. Boldı, tura beriń. Boldı. Tura beriń. Demek, mına arttaǵı jigitlerdi hám kittay qaslarımızǵa sıyıstırayıq, jigitler, ótinish, kelemiz. Mına arttaǵı jigit, kittay bermanlaw. Demek, tanısamız, atlarımızdı aytamız, kim tárepten kelgenligimizdi atap ótemiz. Meniń atım Ájiniyaz, búgingi toydıń baslawshı jigiti bolaman. Atıńız? Álimbay, Alpannıń bólesi. Bólesi Álimbay. Ańsatbay, Alpamıstıń kollektivi. Kollektivi Ańsatbay. Dáwlet, Alpamıstıń klası. Klasslası Dáwlet. Salawat, klasslası Alpamıstıń. Klasslası Salawat. Selbek, qız tárepten. Aha. Ájaǵasınıń bratınıń klasınıń balası. Ájaǵasınıń klasınıń bratınıń jorası dedi ma, anaw ne dep ayttı? Sol neshe, yaq, neshe tárepten keldiń sen? Ájaǵasınıń klasınıń balası dese, anaw ájaǵasınıń klasınıń jorasınıń bratı deydi. Men ózim sonsha tuwısqan kóp, ondaydı esitpeppen. Mamanbiy, Alpamıstıń klası. Mamanbiy, Alpamıstıń klası. Shúkirbay, Alpamıstıń klası. Klasslası Shúkirbay. Jaqsılıq, Alpamıstıń klası. Jaqsılıq, Alpamıstıń klası. Quwat, Alpamıstıń jorası. Jorası. Atım Jańabay, Alpamıstıń qaynaǵasıman. Endi saǵan ne bar, way, way. A, bir este qala qoysın dep shıqtıq endi. Way, way, mınaw qaynaǵasıman deydi ǵo, наглый. Qaynaǵa, qaynaǵa. Azamat, Alpamıstıń dayısı. Dayısı. Anvar, Alpamıstıń klasslası. Klasslası. Tanısqanımnan quwanıshlıman. Demek, hámme ózleri qálep shıqtıq oyınǵa. Durıs pa? Kim qálemedi? Úshew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13. Marhamat, siz óz ornıńızǵa barıwǵa boladı. Boldı, yaq, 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 orın, yaq, 13 bolıp ketti báribir hám. Onda birew shıǵıp ketse, úshewińizden birewińiz. Boldı, sizge de. Yaq, onda siz, boldı, keliń. Boldı, mınamanǵa kel, boldı, oy, o. Demek, oyınnıń qaǵıydasın túsindiremen. Az-maz tınıshlıqtı saqlawıńızdı iltimas etemiz. Birinshi juplıq, ke. Siz, qaynaǵa, ke. Mınamanǵa kel siz. Mınamanǵa kelemiz. Demek, ájayıp sawǵalar tayarlanǵan toyxana tárepinen birinshi, ekinshi, úshinshi, tórtinshi orınlarǵa. Ekewińiz bir komanda. Demek, ekewińiz bir komanda. Ekinshi juplıq. Ekinshi juplıq. Ketemiz. Úshinshi juplıq, ke. Dayısı, keliń, yaq, siz. Yaq, mıyaqqa kele beriń siz. Demek, siz mınamanǵa. Izge az-maz qaytamız. Úshinshi juplıq, tórtinshi juplıq mınamanǵa. Mınamanǵa. Awmastırayın, besinshi juplıq. Uqsaymız, yaqshı, ke, uqsasańız. Bes, altı, ke, mınamanǵa. Demek, endi az-maz tınıshlıqtı saqlawıńızdı iltimas etemiz. Demek, altı komanda házir oynap jarısamız. Hámme ózleriniń jupları menen bir-birimizge naprotiv emes, bir komandas oynap jarısamız. Hámme ózleriniń jupları menen oynaymız. Oynap baratırıp, men stop, bukva A háripti aytsam, eki adamnan A hárip soǵılıwı kerek. B háripti aytsam, B hárip. Qálegen detaldı aytaman, qálegen nárseni aytaman, qálegen haywanattı aytaman. Men aytqan nárseni islep kórsetemiz. Hesh kim qıymıldamaymız islep bop. Túsinikli ma? Kimde kim qıymıldasa, qıymıldasa, oyındı toqtataman, shıǵarıp jiberemen. Demek, men aytqan nárseni islep kórsetemiz. Túsinikli ma? Demek, túsinikli bolsa, Kettik, maestro, marhamat. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My back, my neck, my back, my neck, my back, lick my pussy and my crack. Bukva A hárip. A. A. Mınaw álipbe ma deydi ǵo. A! Hey! Mınaw ulıwma krıshası ket. A! Mınaw ǵo indiyskiy A emes pe mınaw? A. E, mına A háripti soq. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew. Men aytqan nárseni islewińiz kerek. A háripti soqtı ǵo, mine. Túsinikli ma? Demek, túsinikli bolsa, endigide tochnıy bir adam oyındı tárk etedi. Kettik, maestro, marhamat. Opa! Opa! Ha! Opa! Oynaymız. Opa! Opa! Oynaymız. Sıyır! Sıyırdı soǵamız! Sıyır! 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 Oh! Sıyır! Bolsa, bolsa, eshek emes! Sıyır! Mınaw ne qılıp atır? Ey, sawıp atqan emes, sıyırdı kórset deymen. Bosa, mınaw sıyır, eshek emes. Toqtap tur. Qayaqtıń sıyırı? Nókistiń sıyırı. Ey, Nókis emes, mınaw Rossiya ǵo. Mınaw qayaqtıń sıyırı? Taxtakópir. Taxtakópir deydi. Mınaw qayaqtiki? Nókistiki. Nókis, mına, oy, mınanıń qaysısı sıyır ózi? Mınanıń ózi отдельный bir sıyır bolıp atır ǵo. Qayaqtiki? Shotlandiya. Shotlandiya ne pile, artı azıp ketken be? Shotlandiya. Mınaw, mınaw ne mınaw? Sonsha sıyır kórdim, mınanday qılıp otırǵan sıyırdı kórmedim al. Boldı. Sawıp atır deydi, maǵan sawıp atqan kerek emes. Demek, hámme teńdey isledi. Kettik, maestro, marhamat. Opa! Oynaymız. Hop! Opa! Hey! Oynaymız. Hop! Oynaymız. Bukva U, russkiy U, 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 aw, U deymen. Bolsa, U. Mınaw ne? Otır, otır, otır. U. Bosa, mınaw ne ózi? Bir U, eki U. Mınaw ne? Seniń mektebińde U-ǵa. Stop, stop. Demek, yaq, yaq. Demek, aqırǵı isledik, qapa bolmaymız. Yaq, maǵan bir ber deydi ǵo, mınawın qoysa qoyshım. Bar, bir berińiz, oyındı tárk et. Boldı, mınawım tap roddomnan kóterip shıǵıp atqanday. Demek, bes qatnasıwshı qaldı. Kettik, maestro. Hoppa! Ha! Hop! Hoppa! Ha! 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 Hop! Ha! Oynaymız, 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 marhamat. Oynaymız shaqqanlıq penen. Eki qabat kenguru. Eki qabat kenguru. Eki qabat. Oy. Eki qabat kenguru. Boldı, boldı. Sizler bılay qarap sızıń. Yaqshı, sız ana eki qabatıńdı alıp qasıńa. Demek, tórt qatnasıwshı qaldı. Kettik, maestro, marhamat. Hoppa! Oynaymız. Ha! Qurıq basıp otırǵan tawıq. Qurıq basıp otırǵan tawıq. Way, way. Mınaw túye tawıq ǵo. Mınaw, bul áste, mınaw shójeń shıǵıp ketejaq seń. Demek, tórtew. Mınaw, mınaw, mınaw qayaqtıń tawıǵı? Demek, tórt qatnasıwshı, kettik, maestro, marhamat. Hoppa! Hop! Hoppa! Hey! Hop! Oynaymız. Bukva T. Tamara degendegi T. T hárip, T. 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 Oy. Ay, stop, stop. Mına, boldı, túsiriń, mına sarıttılar, kete qoyıńızlar. Yaqshı ma? Túsirip, ma, óltirip alasań, túsir. Demek, úsh qatnasıwshı qaldı. Kettik, maestro, marhamat. Hoppa! Hop! Hop! Hoppa! Hop! Hoppa! Oynaymız! Oynaymız! Túye qus! Túye qus! Túye qus! Túye qus! Túye qus! Túye qus! Birew, ekew. Stop, stop, boldı, boldı. Aqırǵı boldı. Túye qusta eki ayaq boladı. Xoshlasamız, xoshlasamız. Túye qusta eki ayaq boladı. Eki qatnasıwshı qaldı. Ana tiytawıqtı kim oylaptı finalǵa deyin baradı dep, ya? Demek, kettik, maestro, marhamat. Hoppa! Oynaymız! Ha! Hoppay! Oynaymız shaqalıq penen. Oynaymız. Segiz ayaq órmekshi! Segiz ayaq órmekshi! Segiz ayaq órmekshi! Segiz. Demek, oyınımızdıń jeńimpazlarına qol shapalaqlar bolsın. Oybay, aqırǵı islep qoydıq. Qapa bolmaymız. Yaq. Yaq, segiz ayaq bolǵan menen aqırǵı islep turıpsız maǵan. Ayaq emes, glavnıy. Demek, qol shapalaqlar bolsın oyınımızdıń jeńimpazına. Ekinshi orın kelemiz. Úshinshi orınnan kelemiz. Ájayıp sawǵalar qayaqta? Sawǵalar. Demek, oyınımızdıń ájayıp orınlarına ájayıp toy sawǵaları. Toqtap turıń. Marhamat, birinshi ornımızǵa qol shapalaqlar bolsın. Birinshi orın buyaq pa? Demek, oyınımızdıń ekinshi orınǵa qol shapalaqlar bolsın. Ana, birewin berip jiberiń. Demek, arǵı qasıńızdaǵıǵa. Oyınımızdıń úshinshi ornına qol shapalaqlar bolsın. Demek, marhamat, oyınımızdıń úshinshi ornına ájayıp toy sawǵaları. Raxmet, bárshe miymanlarımız. Qutlıqlar, bárshe aybatlar, Qayshılar Yoshaev. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real Brother Louie. Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Brother Louie. Jáne de marhamat, Alpamıstıń bárshe bóleleriniń atınan, Alpamıstıń bóleleri qutlıqlaydı, qala berse, bajası Sultan. Sultan bajası. Joq deme, kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Обручалка. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan. Súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen shi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jańabay Arzaevtıń atınan dawam ettiremiz, marhamat, qánekey. Kelinniń ájaǵalarınıń atınan aǵa jeńgeleri Jańabay Arzaev qutlıqlaydı. Jańabay Arzayım, Yoshamas. Tenemos tú y yo algo pendiente. Tú me debes algo y lo sabes. Conmigo ella se pierde. No le rinde cuentas a nadie. Tenemos tú y yo algo pendiente. Tú me debes algo y lo sabes. Conmigo ella se pierde. No le rinde cuentas a nadie. Súbale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súbale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súbale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Jáne de marhamat, Nursultannıń atınan dawam ettiremiz. Nursultan qutlıqlaydı, marhamat, Yoshamas. Nursultannıń atınan. Házillerge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klastaslar biyle, quwanıshlı kúnde, hárniń sózine tiyme. Chip, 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 chip. Magdalena qayda? Keybir jigit aspanǵa qarap juldız sanay ma? Menimen biyle deydi, bul diskoteka deydi, deneńdi bosta deydi, из 90 deydi. Al 79-lar qayda? Yashamas. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı inileriniń atınan dawam ettiremiz. Ruslan inisiniń atınan dawam ettiremiz. Inisi Ruslan qutlıqlaydı, Ruslannıń atınan. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn me to your enemy. I see. Don't wanna talk about it. 'Cause I don't have no reason to believe you. Confusing. shot me, then you got me, and I'm like, damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so damn well, you dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, you dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why, oh why, oh why, oh why. My soul is hollow. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Dilnazdıń Qazaqstandaǵı ájapalarınıń atınan dawam ettiremiz. Oral, Aynur, Janattıń atınan. Baxıttıń gruppalas joralarınıń atınan dawam ettiremiz toyxanamızdı. Timur, Rayxannıń atınan, Timur, Rayxan, jáne de kúyew balası Aqzat, Periyzattıń atınan Aqzat, Periyzat qutlıqlaydı. Súyiktim desem, jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Azamat. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Shurik Mehribannıń atınan dawam ettiremiz. Shurik Mehriban qutlıqlaydı. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another phase, no sympathy from me. You turn me into your enemy. I see. Don't wanna talk about it. 'Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mystery. I see. Our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? You shot me so damn well. You rum pum pum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You rum pum pum. I see the satisfaction in your eyes. Rum pum pum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why. Jańabay Arzayım. Joraları Karamatdin, Jeńis. Áziza atınan Alpamıstıń joraları Karamatdin, Jeńis, Áziz. C'est ce qui faisait tout son charme. Quand je chante la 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 la. Parce que moi je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Paris, Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Ram pa pa pam, ram pa pa pam pam. Je me balade dans Paris. I think of us together. A cigarette and a bottle of wine. Let's run away forever. I can barely sleep. The city's calling me. I want you to stay. I think I fell in love with the motion. So I could never run too far. Sometimes you wanna cross every ocean just to find a piece of your heart. I can barely sleep. Why won't you come to me? I want you to stay. Parce que moi je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Paris, Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Ram pa pa pam, ram pa pa pam pam. Je me balade dans Paris. Je me balade dans Paris. Shomanaydan Ulbos atınan dawam ettiremiz. Shomanaydan Ulbos. Raxmet, húrmetli miymanlar, soǵanlar. Usınıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan qosıqlarımızdı, saz-sáwbetlerimizdi juwmaqlaymız. Álbette, kelin-kúyewlerdi qol shapalaqlar astında marhamat, qánekey, toyxanamızdan shıǵarıp salayıq.